Dee sëmbë, un dë nöö mi howpu taa hii sëmbë dë tjin-tjin a de kamian te kai dë ku dee lobiwan ai banja. Mi de kai Orsine Walden, nöö tide u ta tja ko a fesi di COVID boskopu u tide. Nöö u sa piki gaan lanti taa Saanan a ná wan siki sëmbë nöunöu a di së u di COVID-19, a di siki di ko u booko goo liba aki. De test, dee sëmbë, dee teni sëmbë, kuma fa un seei bi sabi, dee teni sëmbë dee de test a Saanan aki, nöö ná wan u de a di siki, ma fa u bi ko jei taa wan tjali bi pasa a dee teni sëmbë aki mindii. Hën de kai taa wan sëmbë bi ko lasi hën libi. Nöö sensi di siki aki paja na China ai goo liba aki, nöö a dë u booko mundu. Ma sensi december di jaa di pasa aki di siki di ko u booko goo liba aki, kuma fa u ta taki ën, wa ta kanjë ën hii juu. Nöö 13 maart de test dee eerste sëmbë, dee fosu sëmbë a Saanan, nöö de test dee sëmbë, nöö de si taa de ai siki. Nöö di eerste sëmbë, di fosu sëmbë di de test a Saanan bi dë wan mujëë sëmbë. A bi go a bakaa köndë di a ta ko a Saanan hia tjai siki ko a Saanan. Hën ku ën manu bi ko a Saanan, nöö di manu fëën hën ko lasi libi a di 3 april. Nöö fa u ta taki aki nöunöu, dee sëmbë dee bi dë a bakaa köndë, gaan lanti u Saanan man na avion go tei de, nöö 279, hën de kai taa 279 sëmbë di kumutu a bakaa köndë ko a Saanan, nöö de dë a gaan lanti mau jeti, hën de kai taa de dë tapatapa a wosu jeti a lanti mau. Lanti ta check luku ee hii soni de, hii soni u de dë bunu. Kuma fa u bi sabi, nöö 20 april dee sëmbë aki kumutu, bua kumutu a Holland, a bakaa köndë ko a Saanan. Wan u dee gaan mujëë u köndë, de kanjë ën luitenant-kolonel Daniela Feira, ta manda piki hii sëmbë u Saanan taa te kai dë i musu haika bunu di boskopu di mujëë aki abi, di gaan mujëë u köndë abi. Bika fa un sabi, dee sëmbë dee ta luku nyunsu, nöö di mujëë aki nöö mësa piki soni fëën. Nöö a manda piki u taa te wan sëmbë, te u sa taa wan sëmbë kë ko tjubi-tjubi fasi fusi kumutu a dɔɔsë köndë ko a Saanan, nöö wa musu tjubi useei. Bika ee di sëmbë dë kumutu na Faansi of dee köndë a banja aki tjubi hënseei a matu te a dou a Saanan, nöö a ko ku i siki a Saanan, nöö wa u sa honi a Saanan i dee sëmbë. Nöö gaan lanti ta manda piki hii sëmbë u Saanan bee de dë ku wojo. U musu dë ku wojo taa te wan, sorry. Ya, taa u musu dë ku wojo i dee sëmbë, taa te wan sëmbë tjubi fusi kumutu a dɔɔsë köndë ko a Saanan ku i siki aki, ja sa si ën ne ën fesi. Nöö efu nömöö wan sëmbë dë di aba i sëmbë aki ku boto, rënjë ne ën wagi, nöö te gaan lanti kisi, de o da i wan butu u 50.000, hën de kai taa 50.000 Surinaamse dollars, 50.000 SRD, jo paka i butu aki, en tu i sa go a dunguu osu u 4 jaa longi. Bika efu nömöö wan sëmbë aba ko a Saanan di ai siki, i ja sabi. Jo tjubi a i wosu, te kai sa i dë ku mii, ku i mujëë, ku i womi fii, ku dee sëmbë fii, dee lobiwan fii. Nöö a o dë wan hati soni da hii sëmbë, nöö u musu ta tenjë u pakisei hii juu taa winsi Saanan dë seei taa nul sëmbë, hën de kai taa nolu sëmbë ai siki aki, a sa dë sö taa u musu dë ku wojo taa wan sëmbë fusi ko a Saanan, meld, go piki gaan lanti. Nöö di fasi fa di melding, de kanjë melding, di fasi fa sëmbë ta ko a gaan lanti dɔɔ buka ko klop naki dɔɔ taa sö wan sëmbë fusi ko a Saanan, nöö di gaan mujëë de kai Daniela Feira, nöö a taa a dë tifeedi taa dee telefon, dee sëmbë ta telefon de, dee sëmbë dee ta app de, dee sëmbë dee ta hakisi di ná sabi. Ma te de sabi taa wan sëmbë fusi sondö gaan lanti sabi, nöö te ku nöö a dë tifeedi a i fasi, na a dë fa soni nango nöunöu. Sö dee sëmbë, di siki di ko u booko goo liba aki, U breiti, u wai seei, u dë ku piizii a hati. Taa no lu sëmbë a di siki a Saana. Ma a sa dë sö taa a di siki boro ko a Saana, kuma fa dee sëmbë ta boro kumutu a dɔɔsë köndë ko a Saana. Nöö u musu dë seei ku wojo kagaga a dee sëmbë liba dee kumutu a dee dɔɔsë köndë taa i melde gaanlanti. Bika di mujëë de kai luitenant-kolonel Danielle Veira kë piki unu taa Saana a o sa hoi di siki ee a booko ko a Saana. Kuma ee u luku dee köndë kuma China ku dee oto dɔɔsë köndë nöö, dee gudugudu köndë di a sa hoi dee sëmbë dee siki lasi libi. Nöö efu nömö di situwatisi dë ko a Saana nöö u a o sa hoi ën. Fëën mei di gaan mujëë kolonel, overste de kai ën, Veira, mevrouw Veira, ta manda piki unu taa be u mëni unseei. Be u ta mëni unseei këdë ku dee wëti de gaanlanti buta a di fasi taa di siki an paja go dou a Saana. Hën de kai taa sö fa unseei sabi, wasi man, ná go zuntu poi ku oto sëmbë di i a sabi. Nöö ee i siki booko ko a Saana aki, 30, hën de kai 30, u dee masini de de ta buta da sëmbë ta boo. Hën nöö u abi a Saana, 30, hën de kai 30 nöö u dee masini aki u abi a Saana. Nöö u a o sa hoi dee sëmbë ee sëmbë siki a Saana a i fasi dë. Nöö be u ta mëni unseei, be u ta hoi unseei a dee wëti. Te wan oto leisi.